Nihin ni ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal hmun hnih ah ka rel lai. A hmun khatnak cu Efesa dal ruk caang linak. Nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. A hmun hnihnak cu Phungthluk bia dal 20 le dal hnih caang ruknak. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. A sunglawi tukmi nihin ni kan fale hna Saipen tual leng i a kaimi hna graduation ni ah Bawipa nih lam a kan hruai, caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Ṭuanvo ngeitu, caan a ka petu kan pastor hna nan dihlak cungah siseh, tualleng kawmṭi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lunglawmhnak tawi tein langhter ka duh i a khan te cun atu tluk hi voi dang tawn cun ṭin a za deng cang. Sihmanhsehlaw nihin ni cu a sunglawi tukmi kan fale hna a caan an hman ni a si caah caan zeimawzat kha sau deuh tein hun hman a si. Thawngṭha ka hun chim lai tikah hin ṭin zong a lungchung a ummi nan um kho men na tein Pathian kan thangṭhat tikah hin nunnak tak tein Pathian kan thangṭhat ding hi a biapi tukmi si caah thawngṭha ngaih tik zongah lungvai vuanh lo tein kan hun ṭhut khawhnak ding te zong kha hun chim ka duh i tu chun nihin ni caan ah kan zapi te thazaang i lak ding in tlangtar bantuk in ka duhmi cu Judah mi hna nih an fale an rak ṭhanter hna ning zoh buin kannih Laimi zong nih Hakha Tipil Khrihfabu zong nih hin kan fale hi cucu an kalpi dan zoh bu tein ṭhanter ve ding kha tlangpi tein cucu i thim ka duhmi a si. Kawl caṭial thiam ngaingaimi Pi Phyu Nain timi pa nih ca a ṭialmi a um i cu Pi Phyu Pai nih a ṭialmi ca ahcun Genius Kids for Parents timi ca khi a ṭial. Cu ca cu a ṭha ngaingaimi si i a zuar zong an zuar khawh ngaingaimi si i mi zeimaw nih cun a ngaih zong nan i ngaih men lai tiah zumhnak ka ngei. Cu cauk ah a ṭialmi sining kan zoh tikah vawlei cungah Judah mi hna i an sining kha tampi a langhter i a tlangpi in kan chim si ahcun vawlei cungah hin a fim bik timi hi Judah mi an rak si ko ti si ko. Greek zong cu an fim tuk kan ti natein scientist sining, teihpan pingya shin pawl an sining le Nobel suh timi vawlei cung nih uar tukmi Nobel suh tam deuh a ngahmi sining le mirum mi hna le America ram ah hin anih anih timi dirhmun an hlathlai hna tikah hin Judah mi deuh an si ti kha cucu zatuak in an hun charmi a si. Mifim tampi nih cu kong cu an ruah. Zei ruang ah dah, zeitindah hi hi a si khawh ti khan ruah i kan hngalh bantukin vawleipi mi lurel hi 8 billion kan si. Cu chungah cun Judah mi cu 0.2 te lawng a si. Hei chim ahcun 15 million lawng an si. Kawlram milurel he kan tuak si cun cheu li, cheu khat tluk deng lawng khi an si. Khi tluk hrawng lawng khi a si. Hei chim duhmi cu cheu li, cheu khat khan a simi Judah mi hi an tlawm te na tein an sining theipar zoh tikah hin vawlei cungah mi a iap kho ngaingai mi, mi a hip kho ngaingai mi miphun an si ti kha cucu mifim mi nih an charmi a si. I DNA kan timi khi kan kan sibawipa Dr. Thang Thang nain cu anmah nih chim so tampi in chim khawh nga nain kan hei thei dih lo nain DNA cu kan thisen um dan, kan thikal ning cang an check mi khi si. Ma cu DNA theng ruang ah khin Judah mi pawl hi an rak fim tuk le an rak vai tuk ti khi si lo in an ti. Nu le pa hna nih an ngakchit lio tein ṭha tuk in an rak cawnpiak mi hna nih hin miphun sinak ah milian ngan a siter hna ti kha cucu mifim mi nih an hun charmi si. Ni hin ni zongah Laimi kan sinak ah hin miphunpi sinak ah ṭhancho kan duh. Mi va tei duh tuk timi lungputnak nain kanmah le kan sinak miphun a kilveng khotu minung si kan duh ve caah a dotdot tein a tawinak te tu in chim khawh ka hun i zuam lai i. A pakhatnak ah an rak i cawnpiak ning kan zoh a si ahcun a pakhatnak an rak kalpimi tampi lakah keimah nih ka hun char duh bikmi cu biaknak kong ah ṭha tein cawnpiaknak an rak ngeih hna an ti. Khelkhat in kan chim si ahcun an nawlbia ṭha tein an rak chimh hna. Torah ti anmah nih cun hman i cucu kan nun ah ṭha tein kan i lak ve ding ah a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah biaknak kong hi thi kan i ronh ma ti cu biahalnak hi kei cu ka hal lengmang keimah le keimah zong. Nihin ni ah mi cheukhat nih khi paw fah riangmang i har tuar riangmang i fa ngei lomi zong tampi kan um kho men. Cun a cheukhat cu kan fale zong an tlah cang i khi a upa cangmi an um kho men. Natein tu le kan ngei rih. Kanmah nih kan hrin lomi fa zong hi miphun kan sinak ah kan pawngkam minung kan fa an si dih ti te khi ruah bu tein kan nun ah hi te hi ruah chih ding chim ka duh. Tahchunhnak in kan chim si ahcun chia school sia siamah dirhmun in kan chim si ahcun kan chimhmi hna kan fale hi kan paw fa in kan hrinmi hna an si hna lo natein hmailei ah kan miphunpi caah kan zohkhenhmi hna kan fale an si ti lungput he kan ngeih ding zong kha cu sawm kan duhmi hna a si. An Pathian bia biaknak kong ah hin ṭha tuk in an rak cawnpiak hna ti kha cucu el awk a ṭha lo. Nihin ni a nu le pa pi le pu hna biahal kan duh ko hna. Na fa na tu hi na chimh bikmi bia hi zeidah a si ti cu biahal lo awk a ṭha lo. Nu le tampi hi a zai lawng kan zai sual maw ti cu biahal lo awk ṭha lo. Pa le tampi kan rian tam tuk tiah kan ti lio ah Bawipa bia chimh kha kan tu le kan fa cungah daithlangmi kan si sual lai ti cu biahal lo awk a ṭha lo. Mi tampi hi pawcawmnak ah kan nun kha tam tuk kan kalter tikah innchungkhar khar kan fale zeitindah an si ti a ruat lomi pa le tam tuk um a si cang ti kha ramdang sining zongah an kan chimh peng. Phaisa hi kan kawl ding a hmaan. Natein phaisa zeitluk kan ngeih ko zongah kan nun a Bawipa biam lo cu kan nun a hul a rocar lai. Kan nunnak ah hin Pathian bia nih kan nun a tlaih lo ahcun nun zia thiammi minung kan si lai lo. Vawlei ah kan tonmi thil tampi um. Harsatnak tampi zong kan ton. Lunglawmhnak tampi kan ton. Minung hi ka zoh tawn hna i keimah nih ka hei hmuh tawk te ka nun ah um ngaimi cu zeitluk man in phaisa an ngeih ko zongah Bawipa bia cungah a dir lomi minung cu bochan awk zong an tlak lo. Zei bantuk minung an si zongah biaknak thisa taktak ngeih lo ahcun nun hi a rak tlai kho taktak lo. Thlarau lei in kan chim si ahcun vawlei hi a ningpin na co ko zongah ka co ko zongah Bawipa dawtnak chung taktak ah kan nun kan chiah lo cun pakpalawng minung kan si ti philh hna lo sih. Nihin ni ah kan chawva kan kawl ve lio ah hin Bawipa bia kawl ve kha philh lo ding a biapi tuk. Kan fale kan tule hi zeitluk in dah Pathian bia kan khaih hna ti cu a biapi taktak. Biaknak minung nih hin Bawipa hi ton lo khawh si ti an rak te tawn cheukhat ni natein biaknak hi ṭha tein kan kalpi ko ahcun Pathian duh lo zong an um fawn lai lo ti cu kei ka pom dan a si. Nihin ni ah zei ruang ah dah Khrihfa ram kan si natein ningcang lo ṭhutdirnak a tam tuk ti si cun Pathian bia kan nun kan chiah tak lo ca si. Pathian bia in kan nun hi hram bunh taktak usih law mi hlennak um kho lai lo. Mi congoihnak um kho lai lo. Mi lamphihnak um kho lai lo. Nihin ni ah kan nih cu caan tampi ah Bawipa bia kan dir lo caah hin kan nun tlaitu ah khin tangka a si caan tam tuk. Pathian bia na an hmunhma a latu cu Pathian bia nan tangka a si caan tam tuk. Nawl ngeihnak hna hi hmunhma a rak la tuk tawn. Cucu kan sining a rak si awk a si lo zia fiang tein kan hngalh ding ah a biapi taktak. Judah mi chungin scientist a simi lakah kan hngalhmi a min a lar ngaimi cu Albert Einstein a si. Cu Albert Einstein a thluak hi a ṭha taktak a IQ, IQ timi cu thluak lei a ṭha tak ti kha kan hngalh dihmi si. Cu pa nih a chimmi cu fimnak kan timi hi sianginn lawng ah kan hmuh khawhmi a si lo tiah a ti. Cawnnak kan timi sianginn lawng kan hmuh khawhmi si lo. Nifatin te kan tonmi sining le kan ṭhutdirnak an hin fimnak kan timi hi kan hmuh khawhmi a si tiah a ti. Cucaah cu he pehpar in zeidah langhter ka duh ti si ahcun Kan innchung khorkhar in hin fimnak hi fale nih tampi an ri laknak kha kan hngalh ding ah biapi tuk. A biapi tein nu le pa le pi le pu nih kan te le kan fa kan fale hna kan chimh ding hna a biapi tuk mi cu nifatin te sian nih a va kai mi kha cu va si rih ko seh, inn hrimhrim ah Bawipa bia kan chimh hna ding a biapi taktak mi si. I line zong ah a zoh balmi nan um lai i an hun tarmi zong khan zeimawzat cu nan zoh lai. Nolh ṭhan ka duhmi cu nihin ni ah nu le pa tampi hna kan fale hi ro chiahtak ding tampi a ngei lomi kan um kho men. Phaisa zongah kanmah nunnak ca hmanh ah har tuk in kan nun tikah tu le fa ca chiah dingmi ngei lomi tampi kan um ko lai. Sinatein lungdongh ding a si lo. A biapi deuhmi cu cu chaw le va nakin Bawipa theihnak ro chiahtak ding khi biapi deuhmi si. Cu ro na chiahtak siah cun a sifah tikah nunzia thiam ko lai. A rum zongah rum a thiam ko lai. Mirum tampi hi Bawipa kan nun kan i ukter lo tikah cu kan rumnak lila cu kan nun thattu lila a can caan tampi um. Rumnak kan timi hna a hman zia kan thiam lo cun kan nun a pialtaltu a cang cu. Vawlei cung a rawkmi fale pawl sining tam tuk kan zoh tikah hin tangka tam tuk a ngeimi fale tam tawn rak um. Cucaah cun tangka kan ngeih zongah kan ngeih lo zongah chim ka duh bikmi cu Bawipa bia ah khan kan nun hram kan bunh siah cun vawlei cungah hin rumzia kan thiam lai, bawizia kan thiam lai, sifah zia kan thiam lai. Capo biatak nawn khin ka chim tawn i kei hi ka lung um ning in ka chim chak hin ngeih a nuam lomi thil zong tampi um kho men natein Pathian bia kan chim na mi mithmai va zoh tuk kha hau mi ah ka ruah lo caah mi zei maw cozah lei kan upa te atu tu cu kan ram hei tha lo i nih pa khin ka ti tawn mi cu thawngtha kan chim thawn in inn i thlacamnak nan kan au i nan reng kai te bantuk in nan kan au ah khin mu zapi tu cu kan si lai lo. Nan lusuk cu a ṭha ngai natein zung kan rat tikah chawnh awk ṭha lomi bawi nan tam tuk ka ti. Nan nan rengkai lio cun thawngṭha kan chim in nan lusuk cu a ṭha tuk. Bawipa thawng in rengkainak kan hmu ti kan chim ah kan amen a ṭha tuk natein zung kan rat tikah misifak santlai lo caah cun chawnhbiak awkah harmi kan bawi nan tam tuk hi cu ka ngaih a chia tiah ka rak ti tawn. Zapi cu kan si lai lo. Mi zeimaw bawi ve cu an i toidor tuk ve ah hin an hmailei ka khap hna lo. Ka ning a zak. Zei ruang ah ti ka ruah tikah keimah nih phi ka chuahmi cu Pathian nun ram ah nun a rak chiatu hna nun hi cu misifak sin zongah dawk an thlum al peng cu. Mirum sin zongah an thlum al ko. Aho bo sinah a thlum almi nun an ngei ti kha biathlei deuh tein hun langhter ka duhmi si. Judah mi nih an ngeihmi an Bible hrilhfiah kan ti lai ma, an nawlbia hrilhfiah Talmud ah an langhtermi cu minung hi zeitluk man in sifak a si ko zongah cu a nawlbia ah a nun peng ko i kar a hlan peng ahcun a donghnak a nunnak hi a rumnak in nunnak a hmang lai ti an ti. Nihin ni ah Pathian bia hi kan damnak si. Hallelujah. Pathian bia hi kan damnak a si. Pathian bia hi kan ṭhawnnak a si. Pathian bia hi kan rumnak zong a si. Vawlei cungah kaa dangdang hlei in kan rumnak hlei um lo, kan ṭhawnnak um lo, kan damnak hlei um lo. Cu Pathian bia biaknak thisa taktak ngaih ding kha na tlolh sual si zongah nihin nin thawk ve ding a biapi tuk. Zeidang bia tampi na chimhmi nak nain Bawipa nih aan dawt tuk ti hi na fa chim peng. Nu le pa nih kan in dawt tuk ko hna natin nu le pa na an daw biktu zong Bawipa a si ti chim na usih. Cucu nun cu a dot khatnak te langhter ka duh. A pahnihnak ah an ṭhancho tuknak a ruang an kawl tikah an hmuhmi cu mah tein dir khawhnak lam an sial piak peng hna an ti. Judah mi nih an pommi cu ngakchia pakhat cio nih hin aa khat lomi kokek sining an ngeih cio caah zuan khawhnak thla an ngei cio tiah an ti. An zuang kho cio timi anmah tein an si khawhnak te khi an rak hmuhpiak tuk hna. Cu bantuk cun anmah tein an dir khawhnak dingah a herhmi bawmhnak an rak pek hna. Laimi sining hi keimah zong hi cawnpiaknak a tam tuk ka kal ko natin kaa pelh tawnmi te tampi um ve. Kan tling dih lo tinak si minung hi. Ngakchia lei kong tampi zong ka cawn ve nain kan tling nemmam lo. I keimah le keimah kaa hmuh tawnmi ah nan si ve kho men tiah ka ruahmi pakhat cu kan fale lam kan kal tikah khin nu nu papa na min ho da si tiah an van ti hna bak ah khin an fim lo ti an ti hna lai ti khi dik kan phan. Cungcung tiah ti bantuk khi kan chim ter hna. Amah tein a thluak khi aa chim khawhmi kha mati cun chim kan ti. Na ei cang ma cun ei cang ti kan ti hna. Makhat tiang nih khan mah te dir khawhnak lam a va hnorsuan ti theih a hau. Kan nih nih cun kan thiam ngai rua ti kan ri ruah men lai. Ka fa hi bia ṭha tein chim lo ahcun mi nih e keimah tiang khi an ka ruah chih sual lai ti kan phan ma si zei cu dik si cu hngal hlah. Kan chim kenh dih hna, kan tuah kenh dih tawn hna. Mi zei maw hi an chim i tlangval cheukhat hi khual an tlawn lai ah thil thil timhtuah an thiam lo an ti. A ye cung kawl holh an chim cun ke a ye cung caan ah khin thil kan i tuah thiam ding biapi tuk. Khual kan tlawn lo zongah khual na tlawn tikah zei thil dah naa chiah awk a si ti tiang hi kan kan practice ter hna ding a biapi tuk. Keimah zong hi ka si ko a hlei in a cheukhat nih cun siam a siang siam a chim a fan zoh dan khi ṭih an nung an ti lai. Dawt tuk luan ah khin kan tuah kenh lengmang mi hna nih khin tam tuk an hmailei lam ah an horsuan ti te khi keimah lila zong thazaang i lak ṭhan ding ah hun langhter ka duh. Ti an i kholh khawh sun i kholh ko hna seh nain kanmah nih bawmh ve a hau. Zei ruang ah sau tuk an i kholh sual cun zawt khawh ve si caah anmah tein an si khawhnak te an khuaruah khawhnak te zong kha ruahter hna usih. Kannih cu Laimi hi mi zeimaw cu a tam deuh cu kan si ko rua tiah ka ruah i Laimi zeimawzet cu innchungkhar khar biaruahnak kan ngei tuk lo. Kanmah le carei cio kan um i atu le bang hi cu phone lawng te kan dek hna i phone lawng te kan zoh i kan fale nak zong phone kha biapi deuh kan chiah nik cang. Biaruahnak a tlawm tuk cang kan i ruah lai ti zong a bia kan i ruah hua ti lo. Kan i ruah ko zong ah khin fale nih an idea an thluak i ummi te an chim khin dai tein um ko ngakchia fafa nih ti phun kan hmang cu. A si lo kan fale thluak ah hin Pathian nih aa dawh tukmi sining tampi a chiah ve ti hi thei hna usih law zalong tein tuaktan ter hna usih. Ka fapa mah kong tampi chim cu ṭha lo nain ka fapa nih hin a ka ti tawnmi a kan ti tawnmi cu ca thiam in an duh tuk i keimah zong hi ka pelhnak tam tuk kan hak kauh tuk sual ruangah kei cu Asian way ka uar tuk lo ti Western way ka duh ti amah le a ruah ning si khi YouTube te hna an va zoh pah ca mu zeidah na uar khun tiah ka hal i Asian minung kanmah Asian kan si cu mu Asian minung tampi tham cu fale hi sibawi na ngah theng theng lo engineer na ngah theng theng lo ti phun lawng tein kan ti hna i a si ko na tin Western lei tham cu an seih wun sami le an thiammi a kan pei than pek hna cu ti ka fapa kum hra simi nih caan tampi a ka thluak a ka tei tuk keimah cu PhD ka ngah na tein ka fa nih a ka tei caan tam tuk aw ka ti ka ruah i caan tampi ah sibawi le engineer kha a ṭha lo tiah ka ti duhnak si lo minung hi an seih wun sa ve lomi ahcun sibawi a kaimi cheukhat hna cu vai an ti cu a seih wun sa lomi kawl i rak kaimi cheukhat hi khi a seih dat ciahmi a lungzormi tam tuk an um i thluak mumal loin a ummi hmanh tam tuk an um an ti bal a ruang cu ca a har tuk ve caah khan huam na lo loin nu le pa nih tong tokhon in ben in chim a cawntermi kha cucu an chim bal tawn i ka chim duhmi cu a sibawi le engineer a ṭha lo a ṭha tiah ka ti duhnak si loin anmah le an watana pa mi an thiammi zongah thazaang pek thiam i tuaktanter khawhnak pek i anmah tein ruahter khawh zong hi Laimi nih cucu hmang ve hna usih law scientist zong kan chuak lai lo tiah kan chim kho lo. Kan chun mang hi ngan pin menh hna usih. Sailei a thiammi minung cu scientist sinak ding zong in tha pek khawhnak lam tampi um i kan ram tu cu a ṭhat rih lo caah kan kan lutlai bawmtu kan pastor pa zong nih a chim bantukin nihin ni tual leng kan fale sining kan zoh tikah hmailei sining kha tampi a lang cang. Cucaah cun nihin ni a hram te tu ah hin ṭha tein kalpi cun hmailei ah an si lai lo ti zong kan chim kho lo i cucaah khuaruahnak ah hin fak pin anmah tein ruahter i bia an chim tik zongah ngaihpiak i zuam hna usih. Caan tampi ah kannih cu kanmah nih kan ti fekfek mi lam lawng hi kan tlaih cu. Ka chim tawn nai hrawng tin caan ka peknak ah ngakchia zohkhenh ning cang kong ka pe ngai nai hrawng i khuate lei ka kal khawh deuh lo caah Rungtlang kainak lam khi lam thum hrawng um hei ti ko sih tahchunhnak ah Rungtlang kan va phanhnak hi a biapi min ruah a hau. A lam hi kuatit lam thengtheng na kai lo ahcun ti khi Laimi cu kan hmang. A ngai lo cun kan kolei lam zong kainak um ko ti khi hngalhthiam ahcun kan thluak hi tampi aa ong ko lai ti te kha a pahnihnak ah anmah tein khuaruahter hna usih. Anmah tein a dir khomi, aa bochan ngammi, mah le mah zumh ngamnak a ngeimi an sinak dingah an ngakchiat tein anmah tein bia zong chimter hna usih ti te kha a dot hnihnak a langhter ka duh. A dot thumnak ah phaisa men kha an hngalhter hna a ti. Phaisa men nih zeitluk in dah a man a ngeih ti an hngalhter hna an ti. A caan zong cu ka hun i hnawh pah ko nain ka sia a herh caah Judah mi nih a tlangpin suhbu panga an ngei an ti. A pakhatnak i an chiahmi an suhbu ah hin cheuhra cheukhat chiah lo a ngah lo. Nihin ni a cheuhra cheukhat kong hi zeitluk an chim ko zongah keimah pumpak ka nun tu cun pek lo awk a si lo, pek lo awk ah ṭha lomi ah ka chiah peng. An duh le va chia ko hna san duh le va chia hna la sanan keimah pumpak tu cun hi cu pek lo ah a ngah lomi ah ka ruah peng. Nihin ni ah Hakha Tipil Khrihfabu chungtel vialte hna na cheuhra cheukhat kong ah hin hrok na lih sual ma ti cu nang tein i hal kho. A fel taktakmi minung cu suhbu an chiah i cheuhra cheukhat kan i pelh sual lai ti an phang i thong thong hra an ngah zong thong khat suhbu an chiah. Ma cucu nun le a chia lomi nun cu a phi ah i khah khawh cu si te hnga lo. Thluachuah hmuh kan duh tuk ruangah kan chiah ka ti bak lo. Natein tuanbia ngeitu Bawipa nih lungthin put hi rak tlaih dih cu. Na duh taktakmi kong ah cun na sia a herh peng lai. Kan duh taktakmi kong cun kan sia dawh a herh cu, kan pelh sual lai ti dawh kan i phan cu. Cheuhra cheukhat kong hna in na din ti lo ahcun kan cu kan zum ti lo. Lungthiang tein kan zum kho lai lo. Kan ngamh lai lo. Thil pipa ṭuan ding zongah ka ngamh dingmi minung an si hnga lo. Zei ruangah kan Bible nih pek dingin a kan ti ko tiah kan nih nih kan pom caah cucu hmanh i kan fel ti lo si ahcun pastor nih cheuhra cheukhat kong chim cu an lahkhah kai an duh tuk ca si tiah nan ti men lai. Bawipa nih a kan cawm ko. Keimah pumpak lahkhah kainak zong ka chim bal lo. Natein a biapimi cu kan Khrihfa nun a kan tlaitu sinak philh lo a biapi tuk. Cheuhra cheukhat kong ah fel tein kal chin rih ko hna usih. Nikum kan cheuhra cheukhat lebang cu kan i ruah lo leng pin a kai i Bawipa dawtnak taktak si. Hi zong ah hin kan minung rup in kan ruah ahcun a pe lomi tampi um khawh rih si. Cutu cu mah le sining tun va si ko seh. Cheuhra cheukhat pek lo a ngah lo ti hi an ngakchia ten dok an rak cawnpiak hna cu. Kan nih cu mu kum 60 kan si hna kan i fiang lo cheukhat cu. Kan ngakchiat lio tein i cawnpiak ding a biapi tuk. A pahnihnak cu an hmanmi te cu generosity and giving an ti. Cheuhra cheukhat khi misifak mi ca bak ah bawm tein an chiahter hna i suhbu an chiahter hna i ma cu bak cu midang peknak nun kha an ngakchiat tein an cawnter hna an ti. Nihin ni ah Khrihfa aa timi tampi nun hi keimah zong ka si ko lai. Midang kha zeitluk in dah ka pek lai timi nak nain midang sinin zeitluk dah ka hmuh lai ti duh dawk kan kalpi ko hi. A chung i aa thupmi nun ah khin tam tuk a um ko. Bawipa hi kan lak ah in rak dir sehlaw bia chim sehlaw kan dir ngam cio hnga ma ti hi bia i hal awk taktak khi a si. Midang caah zeitindah ka nun lai ti nun hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nun zong a si ti kha ka chim bal cang ka hin. An thinlung ah an umtermi hna cu midang caah zeitluk in dah nun kan pek lai ti dawh an rak cawnpiak tuk hna cu an ngakchiat tein. Ngakchiat lio te rak kheihmi hrat cu an philh kho ti lo an ti. Ka ruah tawn ve thluachuah an co khunnak hi thluachuakmi lam pei an rak zulh tuk cu ka ti. Laimi thluachuah hmuh cu kan duh tuk a hmaan. Natein thluachuakmi lam hi kan kawl tuk lo. Midang ca pek ding tiah cun kan sian lo dan zong hi mak tangka theng ka ti lo. Nun hrim zong hi kan i siang lo. Midang a ṭhatnak te si ko ahcun e ti khawh ding te khi hei ti ziar ko ding khi kan ti kho lo. Midang a lam awnnak ding si ko cu a si ko e aw tiah ti ko ding khi a zei khi dik kan i tuaiter thul i ma cucu nun cu thluachuakmi lam a si lo. Thluachuah hmuh na duh ahcun na nun hi pe deuhdeuh hmanh na hngalh loin Bawipa nih mi kha vanmi a hman hna lai. Kannih cu vanmi hman ding khin dawkaw kan i thuah thawn lo cu. Nun hi pemh taktak ahcun maw a mak taktak mi si. Nun ram pemh kan timi hi pemh ve lo cang ahcun a zeihmanh a ti awk um lo. Pastor tuan ko bu zong pemh lo cu pemh lo si ko lai. A evangelist tuan ko zong a pemh lo cu pemh lo si ko nun ram hi. Nun ram kan pemhnak dingah cucu kan nun hi Bawipa kan pek peng cu biapi tuk. Kan nun uktu ah Bawipa kan chiah peng a hau. Keimah nun in an hem tukmi ka nun kha Bawipa ka ukter ahcun Bawipa nih ka fa naa ruahchanmi nain na pekmi nun tam deuh seh ti dawh a ka cawnpiak peng lai cu. Cucu nun cu biapi tein kan ruah ding biapi. A pathumnak an chiahmi cu fur tik caah an ti, an i khon an ti. Zei ruang ah minung cu Kawl chim cu a ye paw ton khawh si. Fur ah hin duhning in i chawh leh zong a har caah fur tik caah tangka an rih khon an ti. A palinak ah investment timi cu khi hramtunhnak khi an rak i khon an ti. Hramtunhnak tu cu cheu nga cheu khat khi an rak chiah ti khi si. Ma cucu kan hmuh ṭhan te lai ti ruahchannak he tangka tlawm te an van ngeih khin tahchunhnak cun hmun bi te an cawk. Ma khan alu te an cin. Alu kha a zat tikah an hun phuk i an zuarmi phaisa khan hram an tunh ṭhan. Khi bantuk khin an tuah tawn an ti. Judah mi lakah minthang tukmi Benjamin Graham hi mihar ngaingai a rak si nain hi metat hi tam tuk a rak tuah caah khi billionaire mirum taktak dirhmun ah a chuakmi si ti kha vawlei tuanbia philh awk a ṭha lomi si. Tangka hman thiam kha a biapi taktak. A donghnak bik ah hman ding anmah nih hman ding in an ruah. Natein an hman lai zong ah hin an ti i khon ta a cung kan chimmi kha ruah ta in an hmang an ti. Kan mino hi keimah zong ka si ko le siam siang siang pulpit ah thil ṭha ngai an ti kho men ki laksawng an kan pekmi tete zong va um i ti kan va i cawkmi zong cu va um lai i keimah le keimah zong bia ka hal tawn. Kan win nguai le kan ṭhut nguai hi aa khat ma ti khi ruah a hau i tu lio belte tu cu mi vial i khon ding hmanh ah khin a fawi lo kanmah nunnak dingah. Natein kan ngeihmi hnih khat te khi hmang thiam hna usih. Mi zeimaw hi hmaithla thlahlawh hmuh ding in dawkaw thil le ri a lei ban kan i cawk cia khawh cu. Thil le ri hi a ngaingai lo cun khi kan rak duh tuk ca tu khin si kan herhmi cu Bawipa nih a kan pek tuk. Thilri tan tuk laklawh zong hi khi kan ṭatṭiamnak a si ca hin Laimi hi ka ti tawn ka lung ah a tang tukmi cu sifah zong kan doh hau. Phaisa khon kan thiam hau. Ningcang tein phaisa kawl zong kan thiam hau i ningcang tein phaisa khon thiam zong kan hau ti hi ka chim peng. Hei chim duhmi cu kan i cawk hlan ah zeitluk in dah ka un nguai si ti zong hi ruah thiam ding kha a kan cawnpiak. A palina a dot linak ah miphun dawtnak kong an i cawnpiak tuk ti ka duh taktak. Miphun dawt hi Pathian dawt zong ah kei cu ka ruah. Zei ruang ah miphun thluachuah petu cu Bawipa si. Kei nih hin nih Lai miphun ka sinak hi kaa lawm tuk. Laimi hi tiah line cungah piat tak in kan chim caan um zei ruangah dawtnak in a rami si. Kawl nih ka yuh na dawt ah an timi khi caan cu chuah caan um ve cu. Zei ruangah kan hngalh dih ti ruang si loin kan kalnak tete hnih khat a si tikah kan tonmi sining nih a kan cawnpiakmi thil tam tuk cang. Cu ruangah khi cheukhat nih cun ka bia hmanh ei kho lomi zawn um men lai ti ka ti tawnnak khi si a va poi tuk khin a si hlei lo. Chim duhmi cu miphun dawtnak kan rak ngeihna ah hin kan bia hran caan zong um ko lai kan rak ti caan zong um ko lai miphun dawt kan ti tik belte ah hin lam khat pi lawng ruat hna hlah usih a lam tampin miphun dawtnak lam zong um ko ti te hi ruah a hau a biapi tukmi cu miphun ka daw kan ti tikah keimah sining cu i ruah bak a hau cang I naite Malaysia ka kal ah thawngṭha ka chimmi lakah ka telhmi cu Malaysia ram nan rak phanh tikah hin ee mi tampi cu kanmah reng lo a chimtu reng lo in dakaw Bawipa lei ah kar nan thlan cu upat lo awk nan ṭha lo rawl ei lo tein biakinn ah nan rai a thla chung deng bak rian nan ṭuan na nan i kholh zok i zanri ei lo in aa pummi an tam tuk cu bantuk lakah zu a dingmi tampi an tang ve rih. Ka tlunnak Pudu hrawng i hotel pawng Laimi an tamnak mi e chiat hei ti bantuk Zotung chiat Falam chiat ti bantuk Senthang a ka aumi kha Senthang an si caah mah cu hrawng i umnak ahhin Laimi cu an tam ngai i ka tlun hnu tlawmpal ah khan ki an i ṭhuatnak tete zong kha an von tarmi ummi ka chimmi cu ka kal lio zongah zei kan ti nga miphun kan dawtnak ah hin nangmah pakhat in na ṭhut dir dan aa dawh lomi kha Laimi kan sining he aa tlai dih tiah ka ti. Pathian a duhmi nan tam tuk lio ah zeimaw minung nih zudin sabah in lamkam ah nan rilh ahcun miphun dang le Malaysia pawl nih anih cu Chin ti hmanh ka si rih lo Malaysia ca cun Kawlram mi ti kha si lai. Cun Kawlram mi lak in kan chim si ahcun anih Laipa anih Lainu tiah ti kan si lai caah Mirang holh khi khi an hman tawnmi image timi te khi muisam kan ti lai ma nangmah umtu dan nih khan kan Lai miphun muisam chiatter hlah seh ti hi ka chim. Nihin ni ah kan Laimi kan dawt kan ti tikah hin kan muisam zeidah a si ti cu ruah hau. HBC hi keimah ka mother church a si caah ka kalnak paoh ah Hakha Tipil Khrihfabu ah ṭuanmi ka si tu lio tu cu HBA ah ka hun ṭhut chung lio a si ti ka chim tawn. HBC ka dawt ve caah, HBA ka dawt caah keimah nun nih hin HBA hi umnang ka neh lai ti cu ka ruat peng. Nan hei theih le theih lo cu phun dang mu. Keimah ten ka ruah peng HBA ram hi umnang ka neh lai ti ka ruat peng. Sinatin cu zong ah cun a kan duh lo tu cu tampi nan um thiam ko lai. Va duh dihnak ka tinak sel keimah dirhmun in ka chim. Nihin ni Laimi kan dawt taktak ahcun keimah nun nih Laimi min a chiatter ma ti cu ruah bak a hau. Khua khi ka ruah tawnmi cu Laimi pakhat le pakhat i daw si ti zong kan chim tuk nain a Laimi cu chim lo a HBC hmanh i kan i daw taktak ma ti kei cu ka biahalnak si. A HBC a ṭhuṭi ko mi minung pahnih hi nan i daw taktak ma ti biahal kan duh hna. Ṭhutṭi ko ṭung i i dawt lo hi a fak tuk. Ṭuanṭi ko ṭung i i dawt lo hi a fak tuk. Laimi kan sinak ah keimah nih hin vai ka ti male ka kal zong cun nang hi bual peng na sinan Hakha o Hakha zong cun an hei kan ruah i mu Hakha tak cu kan chuahkehnak si ca kan thi sa cun Thantlang peng kan si ko nain nang hi Senthang lei na ti Lautu lei na ti cu lei na ti kan ti ah Laimi kan sinak tu kai ka tan tu si ka ti ka ti ka ti tikah ka khua zei ka rel lo ka ti nak si lo. Hakha cu kan ṭhutdirnak sa kan tlaihchan khun ko lai nain Laimi kan sinak i i dawtnak ah hin kan nun zong hi tampin samh ding a biapi. Kan thluak le kan i dawtnak hoi hna hi dawrhlun tiang lawng si cun sorry tak si lo kha. Jesuh Khrih dawtnak cu vawleipi dawh a huap cu. Miphun karlak hmanh ah a rak um lo cu. Cucu nun te cu fak deuh in ruat hna usih law. A India tlangval pa thlacamnak te kha nan hngal tukmi si ka van nolh ta le ka duh tuk i pumpak pa cio kan nun ram a biapi tuk dan. Thla a cam i vawleipi thlen ka duh a ti. A tawinak chim cun thleng aa thleng lo, zei cu dah thlen khawh a fawi lo. Kan rampi thlen ka duh e Bawipa thlenter ko ti thleng kho hlei lo, aa thleng hlei lo. Kan Khrihfabu ti aa thleng hlei lo, kan innchungkhar khar ti aa thleng hlei lo. A donghnak bik a timi cu Bawipa ka fiang cang, ka hau thuk i ka rak timi nain a biapimi cu keimah nun ka thleng hmasa ti. Na nun naa thlen hmasa lo le ka nun kaa thlen hmasa lo midang thlen i tim hlah. Cawnpiaktu pawl kan nun hi nai zongah vai nih lai ah an rak tarmi te ka duh tukmi cu kanmah nun thlen loin midang nun thlenter hi tim hna hlah usih timi te khi a chim. Keimah hi cawnpiaktu ka si ka nun thlen ta loin HBC member pawl i thleng u ti chim cu ka ngamh nemmam ding a si lo. Nain minung kan timi cu dihlak in hmakhat tein tlin phung a si lo caah nun ah i check lengmang a hau cami pu i check lengmang a hau. Zeidah keimah nun ah thlen ka hau ti te ruah hau i India tlangval pa thlacamnak hi kan thlacamnak si ve seh ti ka duh i miphun dawtnak kong kan chim tikah hin kan ka tiak lawng cu si hlah seh kan nun taktak in aa dawmi kan sinak dingah a biapi. Cu lio i chungtel chung a simi kanmah le kanmah hmanh kan i dawt khawh rih lo ahcun a hla tuk rih ti te khi ruah a hau i Judah mi kong an ṭialmi pakhat te ka hun duh tukmi cu Judah mi pakhat le Judah mi pakhat hi an i leirawi bal lai lo timi an ngeih cu annih cu. Kannih Laimi cu mah le mah leirawi zong zeihmanh kan rel lo. Tangka kan i thlen zongah zeihmanh kan rel lo. Kei cu ka ti leiba i cawimi cu i chamrai si ka ti. Ṭhenhmi cu ṭhenhmi si ko. Cawimi cu cawimi si ko. I chamrai a si nain tangka hlen in duh paoh in miphun karlak ah a cawlcangmi kan tam tuk cang. Atu lio hrim cu Hakha khua a ṭhu dirmi zeimawzat hi an kan chimh cu pali nga khin an i phuaih hna an ti. Khi ningcang lo in tangka an tuah an ti. I ralring cio u tiah an ka chimh tawn. Ma cucu ho an ka tinak si loin kan si sual zongah lungfah in i ruat hna lo sih, i remh hna usih. Miphun hi i leirawi hna lo usih. Kanmah le kanmah hi i humhak hna usih ti te zong kha langhter ka duh. A donghnak bik ah fimnak hi biapi tein an chiah i an hngalhter hna an ti. Mi zeimaw inn hi kan kal tikah caruk timi Lai holh cun library Mirang nih librarian timi sa cih ṭaih a um lomi tampi um. A cu tham cu eh tiah kan ti men lai na khin TV a ngei lomi inn hi ka thei tuk lo. Kan sifah ko bu zong kan von ngeih bak an TV kan i cawk. A ngai lo cun miphunpi ṭhennak ah hin a biapi deuhmi cu TV na an ca rak si. Carel kan huam lo deuhdeuh ahcun kan tlau deuhdeuh ti i thei hna usih. Judah mi hi zeitluk in dah an ca an rak duhter hna ti cun aw a hram i ka chimmi an Torah cung hin khuai le ti tein chia i an lei tein an liahter hna an ti ca an rak duhter hna ṭih lo ding in an rak chimh hna. Ca kan timi le an nawlbia kan timi a thlum ti khi rak hngal hna seh ti an duh. Ma cucu nih cun an nun ah ca tampi a ṭhanter hna, ca lei ah tampi ṭhanter hna i kum 14 a si cangmi ngakchia hi thlakhat ah voikhat cauk pakhat an dihter lengmang hna, an relter lengmang hna an ti. Nu le pa tampi hi cauk cu chim lo bingbir voikhat chuak lakan a rel lomi kan tampi kho men. Saya Thawng te nih ṭhat tuk in an kan chuahpi, atu hrim cu a ṭhangcho thluahmah, a ṭhat khawh ning rel ṭial khawh cio zong khi i zuam ding si. Cu bantuk man ah kan bingbir hmanh ṭha tein kan rel duh lo si ahcun zeitin cun dah hawi thluak cu kan phanh khawh lai, hawi hmuh cu kan hmuh khawh lai? Vawlei ah hin ka nung ve ti men hin i zat ding cu rak si bak lo ka ti. Thlarau lei ah kan rum bak a hau. Vawlei lei ah kan mit a au hau. Mi sin kan ṭhut dir tikah umtu hoiher ṭhut dir tiam kan ruah ding kha biapi tukmi a si. Cucaah cun library theng a nganpi va i tuah dih u tiah ka ti dihnak si loin ca zeimawzat hi khong thiam hna usih. Nu le pa a thluak a kaumi nih cun an fale cauk cawk piak an thiam hna. Nu le pa khua ruat sasai lomi hna nih cun hruk ding tu hi tam deuh in kan zalh hna. Cauk na chiah piak ahcun ca a rak rel lai i Kawl nih phungthluk an ngeih ko kha, fimnak kan timi ca um ti zawn ti ca ca a relmi miphun zong si hna usih. Facebook nih a suai tukmi hna kan sun tu hi vai ah kan lut dih hnik cang phone chungah. Facebook zong keimah zong ka zoh ve ko, a caan hoi na cu movie ka zoh caan zong ko, ka bat tuk caan ahcun. Natein carel lo tuk in Facebook lawng te va zoh tu ka cu kan tlaunak si lai. Cawnpiaktu aa timi tampi ca kan rel lo cun kan cawnpiakmi hna minung hi mit aunak kan chim kan chim kho hna lai lo. Thathut lo a hau. Thlarau lei ah i tat kan hau. Cawnpiaktu zong ca tampi kan rel hau, Bible thukpin kan rel hau. Bible i tlaih riangmang dok miphun hi nawn noknak tampi chuah cang ko cun hin ni ah. Chiti kan ti tikah vawlei Bible hrilhfiah rumro kan i, kan i bochan ka tinak si lo. Thiang Thlarau Pathian kha number pakhatnak kan i bochan bik ding si ko. A pehpar a bawmtu ahcun kan keh lei in tadinca kan i ken peng hau tiah mifim zong nih an kan cawnpiak bantuk in ca zong tampi rel hna sin hin ni ah vawlei cungah minthang kan timi America a si zongah, scientist an si zongah, Nobel suh ngahmi tampi hna hi Judah mi lawngte an rak sinak a tam deuh zatuak in an tuak tikah khi an dihlak ti cu si lo nain a tam deuh an rak sinak cu an ngakchiat lio an rak cawnpiak ning hna nih tampi bia a chimmi si caah kan nih Laimi zong hi te hi ruah bu in fale cungah, tule cungah seh, kan pawngkam kan zohkhenhmi hna, kan ṭhithruaimi hna kan fale hna sinah hi te hi kalpi ve hna usih law miphun lakah Pathian nih a cawisan chinmi le mah tein aa humhak khomi, a dir khomi miphun kan si ko lai ti kha nihin ni ah thawngṭha nih a kan sawmmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.